Pinia bangke nili nali tumafan online pen PM Kisan ka apply process labangso video long nang than pachini ponik po lapen kai kia son klar dak mate details bang nali tum labangso video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jong labangso YouTube channel kelang pen jong sening sampolote labangso YouTube channel nali tum kaching hon pen subscribe ponigon lapen adung hes tame bell arjan thekloi halabangso adim ta nali tum ninga klong mate ningkang sampen berpon igdet non Lalo pule monon pinili ajada son le labang so YouTube channel long paklang pons tami nali tum mobile long an notification le penali tum birta kelong da pranya fano tangde pathiek pen labang so PM Kisan ka apply neng ji a process le lang pononang lapen chithan pononang lason long online ka apply ya finally tum la screen long ka thek pon long a website pmkisan.gov.in labangso website along nalitum humridam ignangpo lapen nalitum computer screen kali pulote nalitum mobile screen long stame non lan nalitum ki thek long ason nalitum a mobile screen long stame thek pon long ekpo lapen nalitum online ka apply labangke nalitum a mobile pen stame apply ekme lapen nalitum jong se thek the pule CSC center long dam pen stame nalitum apply dam ekme lapen labangso ka apply ya process nili full process na paklang pon on esta nalitum panili ki on anba nang bor ipon nang thanjia phan bor ipon ikpo aprang sinalitum jong silabang so website long dam ik alo pulote aprang sinalitum la screen along thek pon long ikpo la son interface matela son arjana hi nalitum matheng nustame nang klang ikpo da penda family concert po theklong la family concert ki tokadim dak nalitum option kilong ponjila bangke EKYC lapen new farmer registration lapen status of cell registration farmer CSC farmer lapen updation of cell registration farmer lapen know your status lapen beneficiary list lapen application correction name correction of per app Aadhaar lapen online refund lapen penan nalitum la farmer concert long wanglote long pondikpo lapen non nili nang than ponjia bang online ka apply process nang than pachini pon ikpo online ka apply finally tum la screen along thek pon long igi new farmer registration pudi labang sodim sinalitum berpon iknang po new farmer registration on ber date benefit daga page bang na loading ikpo labang so loading date benefit nalitum atheng no son interface na cheklang ikpo nalitum la screen along thek pon long ikpo aprang si labang ke sonon nalitum Aadhaar card donang po Aadhaar card lapen Aadhaar card long killing mate linking labang so mobile numbers dame nalitum aredeng du ik vek nang po athema Aadhaar jong se nalitum dakber iglo pulte halabang so a mobile number long stame OTP bange kenang je fanno lapen OTP bange kenang iksot no lalo lapen non nili nalitum han aprang process bana than pachini pon ikpo lapen ke apply ni a process bang lapu helo nalitum areding Aadhaar duila bang so Aadhaar number dak ber nang po lapen nalit Aadhaar card long killing a mobile number ber ikdun ignang po lapen nalitum dak state bang select pon nang po lahai select thai lo pul nalitum screen long capture thek long nalitum a mobile long stamil labang so capture bang ka preg igji labang so capture nalitum la capture code podim ber pen puthot nalitum get OTP podim ber pon tu ignang po lapen dak ingsi option dalang mate nalitum la kachinang sot option bang lalo rural farmer registration lapen urban farmer registration dak hini option do stame nalitum la rural farmer registration podim bangle nalitum select pon iko tangti nili stame non Aadhaar number lapen mobile number state select hai benefit lapen aprang process nalitum pan nili napiklang pon ikpo lapen nili stame dak mobile number lapen Aadhaar number lapen state nili select pon ikelo lapen capture stame nili ber pon ikelo lapen nalitum stame ber ikelo pulote la get OTP podim ber ikon get OTP adem ber ik det penalitum a mobile long stame OTP banang le ikpo lapen labang so OTP afanalitum chonghong ikchet nang po la akr pen tikitok thek long inalitum OTP has been sent to your mobile number pukitok thek long ikji lapen halabang so OTP nang le lote nalitum la enter OTP lapen puthot nalitum da capture ber thu nang ikpo capture ber det benefit nalitum submit nang ikpo la submit po option thek long labang so dim nalitum ber nang ikpo lapen OTP chonghong ikche nang OTP nang le lopulte nili OTP ber pon ikpo lapen nalitum han napiklang pon ikpo
lapen OTP dak nili ber pon ik elo lapen nali tum stame OTP jong selong ik lopel te ber pon ikon lapen nali tum la adung head la captcha dui la bangso captcha puthot nali tum captcha code podim nali tum ber pon tu ik nang po tang tini lista me dak prabjin pen la bangso captcha bang fill up pon ik po lapen nili da captcha bangke ber pon ik elo nali tum stame OTP lapen captcha ber ik elo te nali tum la puthot la submit pu screen along ke tok thek pon long igila bangso dim nali tum ber ikon lapen nali tum submit along berik det pen puthot na litum a mobile long stame OTP bang na lithu ikpo labang so OTP nang kili zi labang ke Aadhaar portal pen mate Aadhaar website pen labang so OTP nang li ikpo halabang so OTP nang litum OTP po dim nalitum ber pon ignang po lapen berik det pen nalitum verify OTP po bang puthot ber pon tu ignang po lapen ison alam amus tabe nalitum captcha bang ber pon igelo labang so captcha bang ke dak chok chilo lapen non akimia captcha puthot nalitum ber ig det pen verify Aadhaar po dim ber pon ignang ikpo tangti prabjin pen proses bang papra pon lo na lapen puthot ni lista me dak fill up on igelo Aadhaar pen angkile OTP lapen captcha stame ni liber pon tu igelo lapen nalitum stame ber igelo pulte la verify Aadhaar podim nalitum puthot ber pon tu ignang ikpo tangti dak ber pon iglo na verify Aadhaar pulang ber det pen fit puthot nalitum atheng no dak page bang form bang dak chingpu ikpo nalitum thek polong ikpo la screen alo kadu ka we dak details nalitum dak pen fill up on ignang po ka fill up nei a process la bang nili nalitum phana than pachini pon ikpo la pen eso ilong long ni dim bang ke nalitum fill up nande hal Aadhaar card long ke do an details man nalitum dak thek pon long iget po aprang se nalitum ka fill up on ang zibang ke la son lo states tame automatic chi fill up on la pen district nalitum dak pen select pon ignang po lapen sub districts tame nalitum select pon tu ignang po lapen nalitum a block labang so block select pon ignang po lapen nalitum village mate rongamen labang ke nalitum select pon ignang po lapen nalitum la screen long thek pon long ikpo la dak bangke ni blur pi pon igdena dakke amen lapen la kuma Aadhaar card pen sika apply ma labang so bang pu amen lapen dak male ma female ma labang so category bang da automatic tok igdet po lapen puthot la pudo thulang select category dak bang nalitum category select nang po ST ma SC ma mate OBC mala bangke nalitum select pon ignang po lapen type of identity bang dak automatic dak do ikpo Aadhaar lo lapen select ID type la bangke Aadhaar automatic se Aadhaar ikpo dak Aadhaar na chitok ikpo lapen ison alama alam do thulang ison alama la puhelo passbook bang nalitum dak pen fill up dun ignang ne mate upload pon ignang ne labang so Aadhaar card along pen kalo bang account si dak link doma halabang so account long government na hin pestame DTB labang so direct nang transfer igdet po nalitum account along lasin nalitum dakpen bangke account details bangke pinang ni aprang bangke account details pi iknang lasin nalitum non bangke pi pon ik nang ni lo lapen lason lo dak farmer type nalitum select pon iknang po type of farmer bangke lapen type of farmer selected pen apit puthor la ber lang pon thulo nang aber bangke lason lo dakadu kawe nilinan than pachini pon ikpo lapen aber puthot ka fill up pon Aadhaar card mate Aadhaar number bang dak automatic chi fill up post tame dak bangke Aadhaar a number bangke avi lason ene ke tokta pason sanalitum theklong is tame dak bangke Aadhaar details bangke dak do iklo lapen mobile number nalitum thek polong ikpo lapen address tame nalitum dak pen automatic chi fill up ikpo lapen mobile numbers tame automatic chi fill up ikpo lapen pin code nalitum automatic dak chi fill up ikpo lapen father lapen mother lapen husband amens tame dak automatic chi fill up tang do ikpo Aadhaar card long fill up tang ateng lapen aprang abang ke ration card option bang bangwe nasi puthot non bangke dak airpon bangke ration card a number nalitum long ration card bangke do ikvek nang po lapen puthot son alam ni lang than pachini pon thu ikpo la star mate star ki do an mate aki air nason star do ana bangke chiklo long so son arjan ki do ana dim bangke nalitum fill up ik thai nang po la bangke nalitum tokdun ikvek nang po lapen eso ak puthot dak do thulang lapen mina problem ang nason hello land registration ID nalitum la akung thek pon long iki land registration ID dak pidun ikvek nang po jong se land registration alo mate ID jong se ave pute nalitum la bangso PM Kisan ali bangke nalitum chu end nong lelo mate nalitum apply stame nalitum phan nang reject pon ikdet po lalo lapen dak puthot la option do thulang
acceptance from PM Kisan Mandhan Yosna nalitum jong sila bang soal le puthot PM Kisan ban che andun thulang ma plot nalitum che andun ji plot nalitum la yes ber non kali plot nalitum no ber igon no ber ik det sikime athema jong sila bang so Mandhan Yosna jong nalitum da yes pi don dalo plot nalitum by chance mo long iglo la bang so PM Kisan jong nalitum long iglo puthot dak pens tame tangka bangke la bang so scheme mate Mandhan Yosna pension scheme along tame dak jithan ik bompo tangka bang la sono la sinalitum dak no ke berdon si ke meji la pen important la amota nili nali tum hanang than pachini pon iglo dak land details banali tum fill up pon ikvek nang pola bangke land details ang savete la bang sole bangke madu stame long dun dilo la pen dak ownership land holding single ma join ma la bangke nali tum Dapen select pon ego nali tum la longle aputa mate longle ahem pu banali inwet ma mate kachirap ma la bang solong le bang ke la banali tum da option hini do la select don inang po jong nali tum along jong se land registration la bang so details do pol nali tum dakpen fill up don inang po ka fill up don ing bang la son la survey mate katra number la pen dak kasra number la pen area in its a lapen land transfer status lapen land transfer details lapen land deed vesting lapen pata number lapen Aadhaar number action labang nanitum dakpen fill up dun iknang po lapen nanitum fill up dun ikthai pen afit putha dak documents ka upload ponang jibang ke la sonla dak upload supporting documents labang ke nanitum PDF file ateng pen si PDF file silam iknang po labang so documents ka upload ponang bang ke nanitum Aadhaar kali pulote nalitum longle nalitum an madang ke thela bang so longle a photo nalitum click pen dak upload pon ignang po la pen upload ik dat pen nalitum la save along ber ignang po save along ber dat pen afit putha da option OTP nang le thulang OTP nang le dat pen afit OTP ber pen nalitum a form bang submit pon ik po la pen submit ik dat pen afit 15 days mate 10 days afit nalitum adjust tame nalitum a mobile long stame SMS na lekpo kali puli nalitum labang so a page long wang pens tame nalitum labang so details mangken tag long pon ikpo lapen aprang process bang nili nalitum han nam peklang pon ik tek tek po athema nili long ave land registration ID bang long le pota nili long ave amatsi nili bangken nalitum pan lapen aprang details bang nang peklang pon ik tek tek po jos nalitum long choklim la land pata long le registration a lo jong se do pulote nalitum bangke lapen aprang proses bangke nalitum apply dun long ikpo kali pulte nalitum stame long pon ik edet po lapen offline pulte offline kai flying la bangke la sono nalitum tibok heda blog long dam ikon odak dam pen humri dam ikon koson se offline kai apply nang zima la bang so process pan nalitum pan alang litum nang than pachini pon ikpo la sila online kai apply process bang la sono nalitum nong jang se ration card la pen longle pota jong savete nalitum la online bangke apply dun ik longle la hello jong si land registration alo ki do pulote nalitum prabjen pen jogdon igon lapen apply don igo 10 days ang bong nalitum han accept vek po 100% 100% chotali 200% nalitum long don igvek po la PM Kisan labangke la sipini a video long bang la short information nalitum hana ki pibang la answer lo lapen aprang process man nalitum minaj claim pon igon lapen kethekte do pole nilifan arju gon stamina li tumpan chirab dun jiafan bor ipon ikpo tangte do me thak me ka do kawe garbitish 2.0 YouTube channel long kilang ra do an pan stame nilihen pen kardom to change your